Chi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ le awˬ yanˇ pehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tcuh laˇ chi pa taw leh, Visalia aꞈ kaˉ tuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ce ceˇ caꞈ saˍ laꞈ taˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ce bon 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 naˍ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ leh, community members teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˉ lawˉ peˇ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, ngaˬ liˇ G'uiˬsha bon pa taw leh Kaˇlaˇ miˇ lo gaˬ ce chaw, shehˉ hk'awꞈ hpaˇ ve law leh, shehˉ hk'awꞈ leh teˇ haꞈ pa gaˇ ve law leh, teˇ htawˇ myaꞈ dawˇ liˇ awˬ yanˇ te vaiˇ jaˇ law leh, maˇ maw sheˍ dawˇ liˇ leh hk'e liˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh, oˇ ve teˇ hkawˇ peˇ teˇ hkawˇ leh te tuˬ cawˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ ve hk'aˬ nyaˇ teˇ g'aˇ chehˇ ce awˬ bon liˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chi hk'a shuˍ shuˍ leh, bon g'a ga law laˇ chehˇ ce nawˬ hehˉ teˇ g'aˇ le le a liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ce yaˇ-oˬ leh, nawˬ hehˉ teˇ g'aˇ le le liˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ dawˇ nawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ bon law laˇ chehˇ ce awˬ bon liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hehˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, Liˇ Yuˇ laꞈ ce liꞈ hpu taw nehˉ teˇ paˍ awˬ g'aw chi awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ leh, Liˇ Yuˇ laꞈ ce liꞈ hpu taw nehˉ cawˬ Luˉkaꞈ liˇ ga naˉ iˍ ce 18 leh ga na nehˉ 14 hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Luˉkaꞈ liˇ ga naˉ iˍ ce 18 ga na nehˉ 14 hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ hkawnˍ shawˇ paˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw lehˬ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ce leh, teˇ pawˆ htaˇ lehˬ, chaw nyi g'aˇ cawˬ ce, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ce yaˇ-oˬ ce. Teˇ g'aˇ cawˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ cawˬ awˬ hkawnˍ shawˍ pa leh tax collector hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Yawˇ nyi g'aˇ cawˬ bon yehˬ lo gaˬ ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ nawˉ yawˇ nyi ma iˍ mvuh chi awˬ hk'aw lo na yawˇ mehˉ hk'aw liˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh laˬ leh yawˇ bon lawˬ ce yaˇ-oˬ ce leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ce. Ngaˬ cawˬ naˉ nyi leh, shu ve mawˇ aꞈ hkawˇ caˇ heˍ caˇ ce chaw maˇ hpehꞈ ce. Awˬ pon maˇ k'oˆ ce, peˇ ve ngaˬ cawˬ naˉ nyi leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce aꞈ maˇ te ce chaw g'a hpehꞈ ce awˬ pon maˇ k'oˆ ce, ha chawˇ ha paˆ te ce chaw maˇ hpehꞈ ce awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te bon lawˬ ce ce leh, peˇ leh yawˇ cawˬ hk'oˆ hk'e k'o k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ ce, ngaˬ cawˬ a mya ngaˬ peꞈ lo huˉ laˬ ce awˬ hkawnˍ shawˍ pa leh tax collectors maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ce awˬ pon liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ cawˬ hk'e k'oˆ ce. Peˇ leh yawˇ hk'oˆ hk'e k'o k'oˆ le k'oˆ k'o leh, ngaˬ cawˬ ce lehˬ, teˇ shiˉ ve nyiˇ pawˆ caˇ tuˬ ceˬ kaꞈ ce yaˇ-oˬ ce. Peˇ ve teˇ chi pun teˇ pun liˇ hk'aˬ htaˇ laꞈ ki g'a ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e te bon lawˬ ce. Hk'e te leh awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ nawˉ bon yehˬ lo laˬ ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, oˇ ve bon lawˬ ki awˬ peꞈ lo liˇ yawˇ maˇ laˬ haˉ ce leh, oˇ lo awˬ jaˇ lo huˉ laˬ leh yawˇ cawˬ G'uiˬsha liˇ maˇ chiˇ ngawˬ g'a ce yawˇ lehˬ, G'uiˬsha liˇ maˇ ngawˬ, yawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ce awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma piˇ aꞈ yawˇ dawˇ leh leh, G'uiˬsha-oˬ ce, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ ce pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ a ca hpehˇ hk'aˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te bon lawˬ ce ce. Iˉ ve hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce leh, yaꞈ chi ngaˬ g'awˬ k'ai laˬ ce, liꞈ hpu taw nehˉ hpehꞈ ce leh, awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ lehˬ yawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'aˬ ce aꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ce chaw hpehꞈ ve leh yehˬ hk'aw lo k'oˆ ve ce. Hk'e liˇ awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ cawˬ hteˇ ce cawˇ ce chaw maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ awˬ leh mehˇ ce hk'e te k'oˆ laˇ ce awˬ lawn nehˉ g'a mawˬ ce leh, chi ve cawˬ Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ iˍ ce 18, ka na nehˉ 10 te leh 14 awˬ hk'aw lo g'awˬ ngawˬ ve ngaˬ hehˉ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hehˉ aꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ce, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ ve parables leh tawˇ pa haˉ ngaˬ hehˉ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ awˬ pon hk'oˆ hk'e te henˇ yuˬ tuˬ pehꞈ laˇ chehˇ ce le leh, hk'e te nawˉ parable nehˉ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'o ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyi g'aˇ g'a mawˬ ce yaˇ leh, chaw nyi g'aˇ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ yawˇ cawˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˬ opposite hpehꞈ ce, contrast, two people na teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˬ opposite hpehꞈ chehˇ ce, chaw nyi g'aˇ g'a mawˬ ce leh, teˇ hpawˇ lo nawˉ Hpaˍriˍsehˇ, teˇ hpawˇ lo nawˉ awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ. Ngaˬ hehˉ hk'a peu-eˬ liˇ shiˍ laˬ ce yaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ce cawˬ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo ve bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ce hk'a peu-eˬ liˇ ce ka g'a leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ce hk'a peu-eˬ liˇ te biˇ g'a ce, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce na. Hk'e te nawˉ yawˇ hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ce awˬ hk'oˆ, shu taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ piˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce. Chaw lo hpawˇ nawˉ tax collector, shu ve hpu aꞈ hk'aˬ htaˇ lo Roˉmaꞈ government teˇ hpaˍ nawˉ awˬ hkawnˍ shaw tcuh ve, teˇ pun shaw tcuh ve, ngaˇ pun shaw leh hk'aˬ htaˇ lo Oˇ ve naˉ neˬ lehˬ, a shu yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ chawˇ chawˇ a liˇ lehˬ, oˇ ve naˉ, oˇ ve yawˇ lawˇ hpaꞈ chi awˬ hk'aw lo naˉ neˬ leh yawˇ chi hk'e te hpu aꞈ naˉ neˬ leh, shu teˇ pun shaw tcuh ve ngaˇ pun shaw caˇ chehˇ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce. Hk'e pa taw leh shu liˇ ngawˬ bawˬ jaˇ yaˇ leh teˇ g'aˇ liˇ maˬ ngawˬ gaˇ. Hk'e te naˉ community awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo nawˬ shu taꞈ yawˇ yaˇ chehˇ ce, religious leader teˇ hpawˇ nawˬ shu ngawˬ bawˬ jaˇ ce, shu shawˍ baˬ laˬ ce, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce leh, hk'e te nawˬ mvuhˇ maˇ shuˍ daˇ ce chi nyi g'aˇ g'a mawˬ ce leh, hk'e te nawˬ bon lawˬ chi awˬ hk'aw lo liˇ yawˇ nyi g'aˇ cawˬ k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ hpawˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ nawˬ nyi ma iˍ mvuh chi awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ shiˉ ve nyi pawˆ liˇ caˇ tuˬ ce kaꞈ g'a ce, teˇ chi pun teˇ pun liˇ hk'aˬ nyaˇ kiˬ g'a ce k'oˆ leh, nyi ma iˍ mvuh chi awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ ce leh, hk'e te nawˬ yawˇ hk'e awˬ kaˇ awˬ nu oˇ ve naˉ awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ hk'e le piˇ ve oˇ ve naˉ shu venˇ bawˇ aꞈ hiˍ caˇ chehˇ ce chaw liˇ maˇ hpehꞈ ce awˬ hk'oˆ, haˍ chaw aꞈ paˉ liˇ maˇ te leh hteˇ cawˇ ce chaw, hteˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce chaw liˇ maˇ hpehꞈ ce pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te yawˇ ve a shaꞈ teꞈ piˇ awˬ hk'aw lo ve yawˇ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ce k'oˆ leh, nyi ma iˍ mvuh chi awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te bon lawˬ chehˇ ce g'a mawˬ leh, teˇ hpawˇ nawˬ yawˇ shu ngawˬ bawˬ jaˇ ce venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ce pa taw leh, ngaˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ ce yaˇ ngaˬ ve venˇbaˆ a caˉ hpehˇ hk'a laˇ k'oˆ leh chi hk'e te bon lawˬ hkawˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ leh, hk'e te nawˬ chi ve aꞈ k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ bon lawˬ ce aꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ce maˇ heˆ leh, chaw chi nyi g'aˇ ve nyi ma taꞈ hkaˇ awˬ hkawˇ hk'e cawˬ ce le k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ heˆ teˇ g'aˇ le le aꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ce yaˇ leh, awˬ hkawnˍ shawˍ paˍ ve oˇ ve yawˇ ve situation aꞈ k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma iˍ mvuh jaˇ ce teˇ caˆ cawˬ ce yaˇ leh, yawˇ awˬ to yawˇ liˇ hteˇ ce cawˇ ce chaw k'oˆ leh shawˍ leh, awˬ kaˇ awˬ nu yawˇ hk'e liˇ te maˇ g'a ce chaw teˇ hpaˍ liˇ yawˇ taˍ nehˇ ce awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ liˇ te biˇ g'a ce, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ liˇ te biˇ g'a leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te k'oˆ ce awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ liˇ yawˇ cawˬ jaw k'ai g'a leh yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ hehꞈ k'oˆ leh yawˇ nyi ma iˍ mvuh ce awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yawˇ chi hk'e te yawˇ ve nyi ma taꞈ hkaˇ chi hk'e g'a mawˬ leh, teˇ hpawˇ lo nawˬ yawˇ shu ngawˬ bawˬ jaˇ ce venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ce pa taw leh, yawˇ awˬ to yawˇ liˇ shiˍ te leh ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ce yaˇ awˬ k'oˆ leh yawˇ nyi ma taˍ nehˇ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo naˉ yawˇ nyi ma taˍ nehˇ ce awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te bon lawˬ ce uˉ chaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce. Hk'e pa taw leh ha chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce aꞈ mawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ ce chaw chaw taˍ nehˇ ce chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ve taˍ nehˇ ce chaw hpehꞈ ce ce. Hk'e te nawˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ nehˇ ce chaw chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ iˍ ce aꞈ g'a hkanˍ ce chaw hpehꞈ tuˬ ce. Chi ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ heˆ teˇ hpaˍ a htoꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ iˍ taˍ mvuh ce nyi ma taꞈ hkaˇ chi teˇ maˇ cawˬ, a caˍ nyi ma cawˬ cawˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi ve parable te leh ngaˬ heˆ aꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ chehˇ ce yaˇ leh, ngaˬ heˆ chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce awˬ hk'oˆ ngaˬ heˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ liˇ hpuˇ laˬ ce pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma iˍ mvuh ce taˍ iˍ ce teˇ caˆ cawˬ ce yaˇ leh, chi ve chaw G'uiˬsha a caˍ liˇ maˇ dawˇ cawˇ lawˬ leh, a shu yawˇ nyi ma iˍ mvuh ce G'uiˬsha awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ awˬ chi ve hk'a peu-eˬ te g'a law k'oˆ leh, nyi ma iˍ mvuh ce leh ngaˬ awˬ teˇ chi pun teˇ pun liˇ hk'aˬ nyaˇ te g'a law ngaˬ awˬ ve naˉ neˬ caˇ tuˬ liˇ ce ka g'a law, awˬ kaˇ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a htoꞈ htoꞈ liˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ hk'aˬ nyaˇ te g'a law k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ iˍ taˍ mvuh ce, taˍ iˍ taˍ mvuh ce chi ve chaw G'uiˬsha a caˍ liˇ maˇ dawˇ cawˇ lawˬ k'oˆ gaˇ caꞈ g'a mawˬ ce yaˇ leh, hk'e liˇ teˇ hpawˇ lo nawˬ ngaˬ heˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ heˆ chaw nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ leh Kaˇlaˇ hkawˇ nawˬ humility k'oˆ ce chi ve chaw tcuh kiˬ cawˬ jaˇ leh, ngaˬ heˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ heˆ chaw a htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce chaw nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ leh hk'aˬ htaˇ laꞈ cawˬ leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ shu aꞈ ngaˬ heˆ chaw na g'a leh, a nyi heˆ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo hk'oˆ hk'e hpehꞈ chehˇ liˇ a nyi heˆ chaw accept te g'a leh, a nyi heˆ chaw shu aꞈ naˉ neˬ leh daꞈ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ g'a ce chaw nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ kaˇ lo la ce yaˇ oˬ ce leh, hk'e te nawˬ nyi ma iˍ mvuh ce teˇ ceuˬ chaw G'uiˬsha caˇ jaˇ leh G'uiˬsha liˇ a caˍ liˇ maˇ heˍ g'a k'oˆ caꞈ g'a mawˬ ce yaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma taˍ nehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha leh leh, nyi ma taˍ nehˇ ce awˬ hk'aw lo shu awˬ pon piˇ ce hpehꞈ ce hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a ce teˇ ceuˬ chaw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ jaˇ k'oˆ leh, chi hk'e te a nyi heˆ g'a shiˍ g'a mawˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw parable chi teˇ maˬ cuˇ leh hkawˇ hk'e te leh bon g'a law tuˬ le k'oˆ leh a nyi heˆ aꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ce maˇ heˆ. Nyi ma taꞈ hkaˇ hkawˇ hk'e te g'a taˍ cawˇ ce le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkawˇ hk'e ve nyi ma taꞈ hkaˇ te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ce le k'oˆ ce chi teˇ maˬ a nyi heˆ aꞈ hk'a k'awꞈ leh hpeꞈ maˍ chehˇ ce pa taw leh, ngaˬ heˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le liˇ a nyi heˆ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ heˆ awˬ paˇ awˬ ki chaw teˇ hpaˍ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ kaˇ awˬ nu G'uiˬsha maˇ shiˍ ce chaw teˇ hpaˍ ve a nyi heˆ chaw loꞈ e leh awˬ chawˇ awˬ paˇ te chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ cawˬ tuˬ liˇ a yeˆ jaˇ leh, a nyi heˆ geh humility k'oˆ ce nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ cawˬ leh aˬ htoꞈ le shu awˬ pon te piˇ gaˇ ce, aˬ htoꞈ le shu awˬ pon daꞈ ce leh piˇ gaˇ ce teˇ caˆ a nyi hehnˇ geh lo cawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, shu liˇ a nyi hehnˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'awˬ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai leh, nyi ma iˍ mvuh chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ a nyi hehnˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ cawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, iˉ ve aꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai g'a leh leh, awˬ ve yawˇ hehnˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ liˇ peꞈ pa k'ai g'a ce oˇ ceuˬ chi teˇ maˬ liˇ a yeˇ iˍ jaˇ lawˬ leh, hk'e pa taw leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma iˍ mvuh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ heh miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hkiˉ piˍ teh leh nyi ma iˍ mvuh ce maˇ k'oˆ, chi ve teˇ caˆ cawˬ ngaˬ heh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a ca liˇ maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ ce chi teˇ maˬ liˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ laꞈ kiˇ laꞈ tuˬ loˍ jaˇ leh, nyi ma taˍ nehˇ chi awˬ hk'aw lo, nuˇ nehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ heh a shaꞈ teꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh shu liˇ G'uiˬsha g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ ce leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ngaˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ liˇ k'oˆ hkeh jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, a nyi hehnˇ mawˇ k'awꞈ cawˬ ngaˬ heh ve G'uiˬsha cawˬ ha pehˇ iˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ce. Hk'e pa taw leh ngaˬ heh cawˬ nyi ma iˍ mvuh ce teˇ caˆ maˇ g'a cawˬ, nyi ma g'a taˍ nehˬ ce, hteˇ ce cawˇ ce g'a cawˬ ce k'oˆ leh a nyi hehnˇ cawˬ mawˇ cuˬ leh k'oˆ chehˇ ce teˇ caˆ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh cawˬ yuˬ kiˬ leh a shaꞈ teꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehnˇ mawˇ cuˬ maˇ k'oˆ le, a nyi hehnˇ a shaꞈ teꞈ ce nyi ma taˍ nehˇ ce, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ na nehˬ ngaˬ heh cawˬ humble cawˬ leh a shaꞈ teꞈ maˍ viˉ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehnˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh shu cawˬ a nyi hehnˇ ve G'uiˬsha cawˬ hk'oˆ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ ca shu liˇ shiˍ gaˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Ngaˬ heh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ, nuˇ nehˇ ce teˇ caˆ cawˬ ve, ngaˬ heh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh ve G'uiˬsha cawˬ hk'oˆ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ce le k'oˆ leh shu aꞈ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ ce pa taw leh leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ ngeh chi awˬ hk'aw lo leh ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ nehˇ leh shu awˬ pon daꞈ ce awˬ g'aˇ awˬ pon piˇ g'a ce Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ a ve leh, a nyi hehnˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma iˍ mvuh chehˇ ce, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a nyi hehnˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, nyi ma iˍ mvuh chehˇ ce teˇ caˆ cawˬ ve, a nyi hehnˇ yuˬ hkanˍ g'aˇ hkanˍ leh leh, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heˍ gaˇ ce nyi ma taˍ nehˇ ce teˇ caˆ leh yuˬ kiˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ iˍ jaˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ ngeh chi awˬ hk'aw lo chi hk'e maˍ leh awˬ g'aˇ ve ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon iˍ jaˇ leh.